Nā, kua whakaae a Ngāti Maniapoto ki te whakatūnga o te taratī Te Nehenehenui hei kāhui whakahaere i a rātou take kerēme tiriti, arā te PGSE. He 37 ōrau o te iwi e āhei ana te pōti i pōti. He 80 ōrau o tērā hunga i whakaae ki te PGSE me te tukunga o ngā kaupapa kerēme hei whakahaere mā te kāhui nei. Mōhio ana au, ko ētehi o mātou i roto i te rohe kāre i whakaae atu, engari ko te, ko te tino hiahia o te, o mātou o te poari, ko te rapu i te huarahi anga whakamua i roto i te kotahitanga. Kare tētehi mea tua atu i tērā, mā tātou tā tātou huarahi e whakarite, mā tātou tā, tā tātou huarahi e hanga, Nō reira, me hanga tātou i roto i te kotahitanga. Kei te Karauna iāianei te mana whakatau i te pōti nei, he 35 mano uri o Ngāti Maniapoto i tēnei wā.